Un felis meinta! Dushi djasabra na Kòrsou i pa Hulanda tambe. Un felis mèrdia pa bosnan. Awe nos ta bai ta huntu ku Rendel Rosalia, un maestro, un terapista, un coach, un motivadó, un miles di kos mas si bo bisa, pero e mes ta bai introdusí su mes pa bosnan i asina tambe awe nos ta bai papia di e tema Bo sanashon ta bo responsabilidat. Rendel, palabra ta na abo. Diana, bon ta bai? Anto un bon dia tambe i bon tardi na tur e followersnan i siguidónan via Facebook. Pa mi un plaser pa t'ei pa trese algun informashon awe. Anto ya, Silviana introdusí mi kaba bastante bunita ei. Mayoria hende konosé mi komo tambulero, nan nos bisa tokadó, músiko. Nan nos bisa esei ta mi fundeshi, kulturista. Mi ta skibi tambe poesia, mi ta anto hopi hende tambe ta, òf hopi hende, ya, e frèndsnan ku mi tin anto sa ku mi ta skibi algun kos ratu ratu riba Facebook. Sea kosnan di motivashon, tambe palabranan tin bia den direkshon mas krítiko pa trigger hende pa pensa. No manera tur hende ta pensa, pero pa pa tin bo propio identidat anto pa forma bo propio pensamentu riba topikonan. Ta pasobra tur hende ta pensa un sierto manera, ta nifiká ku bo tambe mester pensa komo tal. Anto banda di esaki komo músiko etcetera mi ta dosente tambe. Aktualmente mi ta kolaboradó sientífiko na universidat. Einan mi ta duna e parti di investigashon, mi ta duna tambe e parti di CV ku ta formashon artístiko kultural. Mi ta duna tambe papiamentu. Ke men di einan mi ta na nos bisa pa e parti di LOFO kaminda studiantenan ta studia pa bira jefrou di skol. Einan mi ta duna mas bien e parti di papiamentu ku CAV i onderzoek i investigashon. Anto tambe pa e parti di dosentenan ku ke studia pa bira pa bira dosente di papiamentu, einan mi ta duna papiamentu tambe komo materia. Pues esei ta na nos bisa loke ku mi ta atendé kuné práktikamente diariamente, pero banda dje esei tambe mi ta terapista, mi ta nan ta bisa regressietherapeut. Esei ta basá riba QHHT ku ta Quantum Hypnosis Healing Technique, ku ta un téknika ku ta eksistí mas ku kuarenta aña kaba. Anto ku ta basá riba yuda e hende, siña e hende kon yuda su mes basá riba su bidanan di pasado, anto basá riba konekshon ku su alma superior òf su higher self manera nan ta bisa na ingles, e parti mas superior di su mes. Pues esei un tiki den un nutshell ta Randall Rosalia di mes di hopi mas kos aserka, pero esei mi ta kere ta importante pa awe. Lo banda di esei mi ta un hende hopi kreativo tambe, pues mi por pinta, mi mi por basha un vloer asta, mi por pega tegel, ke men di mi ta un hende di di tur kos un tiki mi por hasi. Si, si, Vania, bo Hopi mai. abilidat i hopi kapasidat. Sí, sí, no, Hopi no, no está abilidad su y hopi capacidad. Ok, awe nos promé ku nos bai um, den e tema, Lerendel duna un splikashon kaminda ta mas fásil pa hendenan komprondé kiko ta e terapia i kiko presis e ta enserá. Ok, um, QHHT, e palabra ta mane un tiki nan ta bisa na ingles fancy, e e, e tin, sa, e ta mustra difícil, Quantum Hypnosis Healing Technique, pero e ta simplemente un técnica di curacion basá riba nan nos bisa hipnosis i regreshon. Awor pa mi splika kiko e konsepto aki ta, mi mi ke splika kiko ta hipnosis. Wak hopi hende ora ku nan tende hipnosis nan ta nan ta spanta. Sigur hendenan nan nos bisa ku ta atendé ku spiritualidat òf òf religion ban bisa, nan ta bisa e susede kos aki no ta kos di Dios òf sa bo ta haña diferente diferente pensamentu ta drenta. Pero hipnosis. òf trans ta estadonan natural di nos komo ser humano. Mi duna un ehèmpel. Na e momento aki ku nos ta enfoká riba e kòmbersashon aki, nos ta den un sierto trans kaba. Hende ku ta wak nos, e tambe ta den un sierto trans, pasobra e ta enfoká riba loke ku nos ta papia. Pues un hende ku ta sinta wak televishon, despues di trinta sekonda, e ta den alfa. Alfa ta un estado di trans. Nan ta bisa un un ola mental, un brainwave, un un forma di ta, kaminda e ta enfoká, ta di focus. Anto un hende ku ta lanta, ke men bo ta gewoon spiertu, bo ta den e estado delta. Anto un hende ku nan nos bisa, no, no papia ku e kens, beta, hende ku ta wide awake, ke men hende ku ta lanta, spierta, ta den beta. Anto esei tambe ta e estado kaminda nos ta hopi okupá, hopi preokupá ku kosnan pa hasi, deadline kiko, nos mente ta hopi aktivo. Delta ta na momento ku bo ta na soño, ta drumiendo. Ok. Pero, promé ku bo drumi, djis promé ku bo drumi, ku bo ta kuminsá mira plachinan den bo mente, einan bo ta den teita. Teita ta nèt promé ku bo drumi òf djis despues ku bo lanta for e soño, bo ta den e nivel ei di konsentrashon, ta un nivel di konsentrashon. Anto ami Of nos ku ta hasi e práktika di QHHT ta traha ku e hende den e nivel ei. Dikon? Den e nivel ei bo ta bo ta tangibel pa bo haña informashon di bo alma i di bo higher self. Awor kon e kos aki ta enka di otro, e QHHT? E tin dos parti. Aha, si? Pregunta, Silvania? Of mi ta splika? E tin dos parti. E esta, e estado. Sí, bisa mi? E estado, Sigvania? E estado ku bos ku durante e terapia aki bo ta traha ku e hende. Sí, ta kua? E estado ku mi ta traha ku e hende ta teida. Teida ku ta e estado nèt promé ku bo pega soño. Ke men di bo por mir'é komo e estado ku bo ta hopi konsentrá anto ku bo ta mira diferente imágen. Ok? Anto, ya, e nan nos bisa e práktika aki e tin dos parti. E tin e parti kaminda mi ta kòmbersá ku e hende, mi ta laga nos bisa hasi un entrevista ku e hende pa mi sa kiko ta tur e puntonan ku ta bini dilanti den su bida, kiko ta e proseso ku a hib'ele na yega serka mi te ku e mester di un terapia òf un ayudo. Anto e por ta tur kos, e por ta peso, e por ta problema familiar, e por ta malesa, e por ta simplemente preguntanan di kuriosidat. Tin hende ke sa si nan tabatin bida anterior, òf tin hende por ta na sierto soñonan ku nan ke aklarashon pa nan. Tin hende no ta komprondé dikon tin sierto problemanan por ta den famia i nan ke sa kon nan por solushoná esaki. Ke men di, básikamente e práktika aki por yuda ku masha hopi nivel di nan nos bisa problema i malestar. Anto e no mester ta problema, e por ta simplemente mi ke konektá mas tantu ku mi mes, mi ke siña meditá, mi ke siña haña informashon di e parti mas superior di mi. Anto e práktika aki ta hopi poderoso pasobra e ta yuda hende laga lòs, anto e ta yuda hende konektá na nan intuishon. Anto intuishon ta e forsa mas grandi ku nos tin, pasobra esei ta duna nos kiko ta bon pa nos hasi den nos bida si òf nò. Osea tin bia tin un kos ta bisa bo, bo ke sali, pero tin un kos ta bisa bo ei mes no bai sali. Anto Bam ba disidí, Ok, mi no ta bai sali, mi ta sigui e bos interno aki, anto bo ta tende un kos a bai robes. Anto bo ta riba kaya, algu la bai robes ku bo tambe kisas. Pues e bos interno ei ta e loke ku nos ta usa pa na nos bisa haña informashon. Awor, un hende lo bisa, Ok, kua ku ta funshoná? Tur seshon mi ta graba. Pues, e promé parti mi no ta graba pasobra esei ta kòmbersashon ku e hende, pa sa kon su infansia tabata, su relashonnan den su bida, si e ta tin malestar òf malesa, ki momento esei a kuminsá. Kiko ta e momentunan di pik, e momentunan abou den bida, ke puntonan ku a influenshá e persona, anto eri pa mi sa ki preguntanan mi ta bai hasi. Den e parti kaminda e nan nos bisa e tratamentu ta bai kuminsá, e parti hipnosis, hende ta drumi riba un kama, anto mi ta papia kuné. Mi ta papia kuné, anto e ta mira sierto kosnan, anto e ta konta mi kiko el a mira. Anto basá riba esei ta yega un sierto momentu ku mi ta bai komuniká ku e hende, mi ta mi ta hasi pregunta, anto e hende ta konektá na e parti superior di su mes. Anto einan e ta bai a kontesta na nos bisa di kon e tin e malesa. Kon mi ta graba? Ke men e ta graba simplemente ku algu di audio. Tin tin dje nan nos bisa tin dje practitionernan hendenan ku ta e terapistanan ku nan ta usa kamera pa graba tambe. Si un hende ta interesá pa wak esaki pa su mes, bo por subi bo por buska Dolores Cannon Mi por manda esei tambe pa hendenan wak kon ta skibiele. Dolores Cannon, anto bo por wak diferente video kaminda e ta hasi e práktika aki. Ke men di ta algu kompletamente safe pasobra ta bo higher self, e parti superior di bo, ta guia henter e proseso. Den sentido, un hende ku yega serka mi ta pasobra su alma mes a gui'é p'e yega serka mi anto pa e haña e kontestanan ku e mester. Anto e bunita dje kos aki ta, no ta manera bo ta bai ser ku un sikólogo òf bo ta bai ser ku un sikiater òf bo ta bai ser ku un trahadó sosial ku bo ta dependé riba niun hende. E bunita ta ku una bes bo hasi un seshon asina aki, bo ta komprondé kon bo ta konektá na fuente, esta na Dios. Anto eri bo mes por bai buska e konekshon i kada un bia di nobo anto haña bo kontestanan. So esaki ta e meta, pa nos biba mas konektá. So pa un dje mensahenan ka drenta awor aki, pa e tempu dje awor aki ta ku nos ansestronan, nos maestronan asendé, nos guianan, tur ta dunando nos informashon diariamente. Anto e hendenan ku ta spiritualmente konektá, nan ei ta konektá na e mensahenan aki i nan ta haña e guia di fuente. Pero nan ta bisa ku hopi hende a sera nan mes. Nan a sera nan mes, anto kiko nan ta hasi? Nan ta bebe alkohòl, nan ta wak televishon, nan ta traha eksesivamente, nan ta blòkia tur kos pafó, pasobra nan no ke tende e mensahenan. Anto nan ta bai tras di tur loke ku nan ta mira rondó di nan. Anto nan mensahe interno ku ta e esensia ku por yuda nan di bèrdat, nan ta ignorá. Anto esei tin, nan nos bisa, esei ta kousa hopi problema serka nos, problema físiko, problema mental, Anto asta nos no ta kreando e realidat ku nos ke. Esei tin hopi doló serka sierto hendenan paso nan no ta komprondé ki forsa nan tin den nan mes si nan skucha nan mes, e superior di nan mes. Pues esaki nan nos bisa. Hendenan ku ta konstantemente bezig ku kosnan eksterno. Esei ta un manera tambe di skonde pa bo parti interno. Wak, si si nan nos bisa bo ta hasi hopi kos eksterno, bo ta bezig ku trabou, bo ta bezig ku hende konstantemente, opinion di hende, bo ta bezig ku bo kurpa, bo aparensia, bo ta bezig ku material. Pero na nun momentu so bo a wak paden i mira kiko mi alma ta pidi di mi, kiko kiko ta mi propósito di bida, kiko mi ke hasi pa mi mes i pa mi próhimo. Si nunka bo bo tin e bista ku bo ta tira paden i reflehá, e signifiká bo ta hibando un bida basá riba solamente e materia. I nos komo ser humano no ta materia. Materia ta un porsentahe hopi chikitu di loke. Pues, de facto no ta malu ku bo ta atende ku materia, pasobra nos ta biba den un materia, pero bo tin ku balans'é. Anto na momento ku bo balans'é, Bo ta rekobrá e forsa ku Dios tin pa nos de facto. E forsa ku nos tin ta muchu mas grandi ku loke ku nos ta eksperensiá i loke ku nos ta mira. Loke ku nos ta kere, esta nos kerensianan. ta definí nos realidat, e ta definí nos salú tambe. Sí. Ami duna un ehèmpel. Ami duna un ehèmpel dje Ok. Wen lo bisa ok, QHHT, um, bo sa, por ta ainda nan no por pone, nan no por pone nan mes unda nan ta kuné. Pero, nan mi pone asina aki. Hopi di nos awor aki nos ta pensa ku e e bakteria òf vírus ta plama físikamente. Esei ta nos pensamentu awor aki. Tur e ta spuit nan man, bisti kos, tapa kara, tapa boka, tapa mano, tapa tur kos. Pero na momentu ku bo komprondé ku esei ta un kerensia ke ta, ta un kerensia, un kerensia di nos tempu, nan ta bisa ta basá riba siensia, ta basá riba siensia di nos tempu. Pero e siensia ei tambe ta basá riba un sierto kerensia. Dikon? Ántes nan tabata bisa ku vírus, ku kosnan ei ta plama basá riba spiritu malu, ku tabata e kerensia dje tempu ei. Anto loke ku nan ta bisa, esei ta mas serka dje bèrdat ku loke ku nos ta kere awor aki. Dikon? Pasobra e vírus ta plama pa motibu ku nos ta pensa Nos ta pensa ku nos por ser kontagiá pa medio di dje. Nos ta pensa, anto esei ta pone ku dor ku bo ta kere den e kos aki asina tantu, ta pone ku esei ta manifestá aserka bo. Pero, malesa ta plama basá riba frekuensia. Nos kurpa komo ser humano ta, anto kiko ta frekuensia? Mi a splik'é bia pasá, pero e ta kon nos ta vibra, nos trelling di nos kurpa. Virus tin un trelling masha abou mes, un frekuensia hopi abou. Pero ta na momentu ku nos na nos bisa nos sistema inmunológiko a baha pa medio di nos pensamentu òf nos ta kansá òf nos tin miedu òf nos tin sierto emoshon pisá den nos kurpa, ta pone ku nos ta bira, bo sa, vulnerabel pa e kosnan ei drenta seka nos. Pero mi ke duna ehèmpel konkreto. So, ainda no por bisa na e kos aki ta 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 bo kerensia ta, Randall. E kos aki ta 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 hocus pocus. Mi ta duna un ehèmpel. Tin sierto tribunan na Afrika, tin sierto tribunan na Afrika, tin sierto zonanan kaminda tin kolebra, un kolebra chikito asina aki, pero e kolebra aki e pika bo denter di diesinku minüt bo ta morto. Anto den e área ei tin un sierto mata ku tin un un fruta na dje. E fruta aki tin un un smak masha marga mes. Pero e hendenan di e área nan ta kome e fruta aki. Dikon? E ta protegé nan na momentu ku e kolebri morde nan, nan no ta muri pasobra nan tin e defensa pa medio di e loke ku tin den e fruta ei. Si ami ku abo yega na Afrika kome e fruta ei, nos ta muri. Nos ta muri pasobra nos kurpa no por handle e e kos ei. Anto e ta basá riba e zona ku nan ta biba den djei, e kerensianan ku nan tin, anto kon nan kurpa a alineá ku tur e loke ku ta biba den e área ei. Nos no por handle e kos ei. Ta mesun kos ku monkanan. Pero. Aha, si. Pero um, esei ta pa esnan ku ta hopi um, teorétiko, e ta algu tambe prueba um, pa sosiologia. Sosiologia ta splika bo ku bo omgeving, bo área e habitat ku bo ta biba i krese aden ta definí hopi di kon bo kurpa, bo ser, bo pensamentu i bo mente ta bai reakshoná den futuro tambe. Korekto, sí. Anto si, anto awor aki bo por mira si nan ta hinkando sierto kerensianan den bo ku bo salú ta dependé di otronan, Esei ta bira bo filosofia di bida, anto nunka bo ta bai karga bo responsabilidat. Anto e riki ta trese, ke esei ta trese? E ta trese ku bo a entregá bo forsa di por kura bo mes, bo forsa di bo identidat den man di otronan. Anto e kohe ta un kos sumamente peligroso, pasobra e abo no ta dirigiendo bo bida mas, ta otronan ta dirigí bo bida i bo salú. Anto nos kurpa ta krea perfekto. Nos kurpa ta kreá perfekto. Anto kiko esei ta nifiká? Ku nos kurpa no ta kreá pa e tin malesa. Malesa ta bini pa motibu ku nos tin sierto mensahenan di haña ku nos no ta skucha. Tur malesa tin un mensahe. Anto na momento ku bo komprondé mensahe di malesa, bo no tin nodi di tin'é mas den bo kurpa. Esei ta e base di QHHT. Ke men di e ta konektá e hende na e sabiduria, e energia di e malesa ei, di moda ku e ta komprondé e mensahe, anto e no mester tin e malesa ei mas. Tin malesa ta mará na nos bisa na bidanan di pasado, tin malesa ta mará na kosnan di e bida aki. Mi duna un ehèmpel konkreto. Laga nos bisa ta tin den un sierto kaso ku bo ta haña ku ta tin un señora e ta sobrepeso, anto den bida anterior e tabata un rei ku tabata na nos bisa laga hendenan starf, ke manera e ta e ta kita kuminda for e hende anto desnutrí henter un pueblo. Anto e proseso ku el a hasi a krea un karma serka dje. Anto e karma bin sigui manifestá den e bida aki kaminda e ta sobrepeso. Anto simplemente mester a komprondé e mensahe di e bida ei pa e por laga lòs na esei. Ke men di tin, anto esaki un ta un kos pa tur hende, pero kada ken tin nan historia spesífiko, pero nan nos bisa sobrepeso tin ke ber ku protekshon, e tin ke ber ku nan nos bisa bulnabilidat pa hende yega serka mi. Anto pibia bo ta haña ku hendenan ta bira sobrepeso pa nan tene hende leu fi nan komo manera un protekshon. Tin bianan ta bira sobrepeso pasobra nan no ke pa ke ta atraktivo pa otro hende, pero nan no sa esei. Pero ta simplemente un protekshon pasobra mi no ke pa hende yega serka mi. Pues asina bo tin masha hopi kos. Inkonsientemente? Inkonsientemente. Inkonsientemente. Di mi ta bula un tiki, mi ta bula un tiki ku e diferente parti pasobra ya e tempu nos mes sa e tempu kon e ta bai, pero mi ke duna un otro perspektiva mas. Tin hende nan nos bisa den sierto areanan na India nan por bebe veneno. Nan ta bebe veneno, anto e veneno no ta hasi nan nada. Nos aki nos bebe veneno, morto, mesora. Pasobra ki ta pasa? Hendenan aki nan mente ta asina fuerte i konektá ku nan sa ku e físika e ta hasi solamente loke ku abo ta kere aden. Si bo ta kere ku un kos ta hasi bo daño, e ta hasi bo daño. Anto asina ku e ta funshoná, pero pa motibu ku nos tin asina tantu aña ta biba i pensa e mesun kosnan, ku fe chikí nan lanta bisa bo ku bakteria ta malu, ku virus ta plama asina aki, ku bo mester di bakuna pa protegé bo mes kontra tur kos, bo mester di remedi pa pa yuda bo ku tur malesa. Si nan a bisa bo fe chikitu e kosnan ei, ta eseinan bo ta kere. Anto no tin otro posibilidat ku no ta eseinan. Anto de facto remedi ku bakuna tur eseinan ta ta kosnan temporal, nan ta yuda bo temporalmente, pasobra nan no ta kue e origen di e problema. Ke men di, anto p'esei tambe remedi tambe e ta e ta simplemente un kos na nos bista pa trese alivio. Niun remedi nan nan no tin mag di skibi ku e remedi ta kura bo. Na tur kaminda tin skibi relief, e ta trese alivio, pasobra e no ta kura bo. Bo kurpa bo kurpa mes ta kura bo mes di tur kos. Si bo sistema inmunológiko no ta funshoná mas, bo kurpa no por kura su mes. Pues esei ta Awor un bia realidad. bia pasá nos a papia di e frekuensia Aha. i e vibrashon ku ta basá riba bo pensamentu i bo emoshonnan. Si bo hay un Sí. chèns ku bo por elaborá un tiki riba esaki tambe ta bon pa hendenan por komprondé pasobra ami mes ta eksperensi'é ku mi ta asina konsiente awor ku fásilmente mi por tap bèk i hinsa mi frekuensia. Juist. Loke ku bo ta trese dilanti aki, Silvania, ta e esensia di nos salú. Nos pensamentu direktamente e ta konektá na nos emoshon. Pero mi ke splika un tiki promé kon nos kurpa ta hinká den otro. Nos ta mira Bo. esaki ku ta e parti eksterior. Nos tin wowo, wembrouw, nanishi, tur e parti eksterior bo ta mira, kos esei ta físiko. Bo tin e parti interior ku ta tur nos órganonan, nos kurason, nos sanger ku ta kore den nos venanan, nos wesunan, tur eseinan ta e parti interno. Anto nos tin tambe e parti no físiko ku ta nos oura. Nos aura ku ta e zona energétiko rondó di nos, anto nos tin e puntonan energétikonan ku ta e chakranan. Anto nos tin e kurpa, nan ta yam'é kurpa emoshonal, emotional body, e ta e, nan nos bisa, mesun kos ku bo aura, e ta e parti energétiko di bo emoshonnan ku ta biba rondó di bo kurpa. Anto bo tin bo kurpa mental tambe, ku ta e parti, nan nos bisa, mental ku ta biba rondó di bo energétikamente. Ke men, loke ku mi pensa den mi mente, e ta keda den mi mente. E ta biba den e zona rondó di mi, e ta forma parti di mi aura. Anto si nos bai papia di frekuensia, loke ku bo ta bisa, bo mente ta influensha e aura ei simplemente basá riba loke bo ta pensa. Ok? Simplemente basá di riba loke bo ta pensa. Aha, na mi wak. Wena hasi un pregunta aki, Rel, bo por splika atrobe kiko ta e diferensia entre alma ku e espíritu? Ok. Esaki tambe ta mará na loke mi ta splikando awor aki. Pasobra nan nos bisa bo aura, bo aura tin mas ke ber ku bo espíritu na es momento aki. Bo espíritu nan nos bisa ta un kompilashon di tur esakinan. Esta bo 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 parti mental, bo parti emoshonal ku ta bo identidat. Bo spiritu ta mará na bo identidat na mundu. Bo alma, esei ta konektá na bo alma superior i konektá na Dios. Keme alma no ta manifestá na e momento aki so. Bo alma a manifestá den diferente bidanan, diferente realidatnan. Awor eseinan ta un kosnan un tiki mas kompliká, pero na nos bisa esei ta interesante pa nos sa kon e ta funshoná, pero mi ta kere nos ta pone un biaha kaminda mi ta splika spesífikamente kon e alma ei ta manifestá, pasobra esei ta un ta un tópiko riba su kurpa, pasobra e alma Na nos bisa tienda nan no ta kere den reenkarnashon, tienda a eksperensiá den nan soñonan, nan ta mira ku nan ta tin otro bidanan. Anto nan sa gewoon ku ta asina. Òf tienda nan ta biaha bai un kaminda, anto nan ta sinti un deja vu. Ok, anto mane ku e e mi ta aki nan kaba òf mi ta sinti mi familiar na e lugá aki, pero den bida aki mi no a bin e lugá aki, pues sa kon? Anto eri nan sa ku nan tabata einan, anto kisas den otro un bida òf nan a topa un hende ku hey mi no a konosé hende aki nunka pero mi ta sinti mane mi sa ken hende ki ta. Anto esei tin ke ber ku bo alma. Pasobra bo, nos almanan tur ta konektá na otro. Oke? Awor ban bèk. Ora ku nos ta papia di vibrashon, nos mente kombiná ku nos emoshonnan ta balansá nos emoshon. Ta balansá nos nos vibrashon, ya, nos frekuensia. Si mi ta positivo, si mi ta kontentu, si mi ta alegre, si mi ta, na nos bisa, gradisido, mi frekuensia ta mas haltu ku e por ta. E ta te ariba ya, ta vibra manera, manera bo ta den alineashon ku Dios, pasobra Dios ta puru amor. Na momentu ku mi ta rabiá, ku mi tin duda, ku mi ta sinti mi ku mi no tin forsa, ku mi ta sinti mi desempoderá, ku mi ta sinti mi tristu, ki mi ta hasi? Mi ta hasi asina ki ta mi ta kita, mi ta kita for di e frekuensia haltu ei. Pasobra Dios, ku ta e fuente, semper e ta mira nos for di e perspektiva di amor. E no por mira nos otro. E no por mira nos otro. Anto na momento ku nos tin otro emoshon, nos a kita for di e imágen ku Dios tin di nos. Anto e ora ei, Nos tin mensahenan di haña pa motibu ku nos a kita for di e e e frekuensia ei. Wak, emoshonnan negativo no ta nada. E ta hopi bon ku bo por mira ku hey, mi no ta kontentu ku algu. Dikon? E ta mustra bo kiko bo gusta i kiko bo no ta gusta. E ta un barometro pa bo sa kiko ta resoná ku bo si i kiko no ta resoná ku bo. Kiko mi ta gusta i ki mi no ta gusta. Nos mester tin e kontraste aki pa nos por avansá i desaroyá den bida. Si no ta eksistí kontraste, nos ta keda stanká un kaminda. Si tur kos mi ta gusta, ey, tur kos ta leuk, tur kos ta great, ay Djo, tur hende ta bon hende, tur tur kos ta leuk. Unda bo ta bai? Bo no ta krese. Ke men di kontraste t'ei pa nos siña di dje. Ke men hopi bia nos ta buska un relashon, ah, mi ke ta den un relashon kaminda mi kende ta shen shen tur ora, dushi dushi tur dia. No e ku no ta eksistí. Pasobra bo tin ku siña pa medio di interakshon ku otro. E kontraste t'ei pa bo siña. Na momento ku e ta bira un problema, ta ku ba haña e emoshon ei, ba rabia pa un kos ku hende hasi. Ba rabia, anto bo no a pordoná hende. Ba keda tene na e kos aki dies aña largu. Ba divorsiá dies aña pasá. Hende ta tin otro hende ku kiko òf hende a traishoná bo, hende ku e bo sèn, mi sa kiko el a hasi, ba divorsiá dies aña pasá. Awor aki dies aña despues, ainda bo ta tene n'e rabia, n'e odio ku bo tin p'e persona i pa motibu ku el hasi. Nos kurpa no ta kreá pa tene e energia negativo ei, pasobra Dios no ta mira nos komo e energia negativo ei. Anto di ki ta pasa? E koi ta bai manifestá krea malesanan serka bo. Paso ta un mensahe. E malesa ke bisa bo, hey, paga tinu riba bo emoshonnan, paga tinu pasobra e emoshon ei ta stroba bo di kana e kaminda ku bo mester kana den e bida aki. Bo no Un ta kana. pregunta. Aha. Tur, tur malesa. Sí. To, pa mi mes personal, mi ta kere ku e kontesta ta sí. Pero mi ke verifiká esei kabo awor aki. Tur, tur malesa ta mará na un emoshon. Tur malesa tin un mensahe, sin distinguí niun malesa. Tur malesa, tur, tur malesa ku ta eksistí ta mará na algu energétiko, e ta mará na un energia. Pasobra un malesa ta ser kreá Anto e ta ser kreá den bo kurpa. Nos kurpa ta perfekto. Nos kurpa no ta kreá pa e tin malesa. Na momento ku bo tin un malesa, sea e tin ke ber ku algu karmátiko, un karma ku bo tin ku paga den e bida aki òf un bida anterior, e tin ke ber ku un emoshon ku bo ta karga pa motibu di algu ku a pasa ku bo, anto ku bo no ta laga lòs, ku bo no ta pordoná òf ku bo ta bo ta, kon nos ta bisa, bo ta kulpa bo mes pa algu, esei ta hiba na malesa. Anto malesa tambe e por ta tin di haber ku algu, un mensahe ku bo no ta tuma, un mensahe ku bo, ku e mensahe ta bin serka bo, pero bo no ke tende. Bon ke tende, bon ke tende, un kos ta bisa bo tal tos, e intuishon ta papia ku bo, pero bo ta ignor'é. Anto ora ki ta pasa? Aksidente di outo, ba kai fe trapi, ba kibra un pia. Pasobra ta mensahe ku bo no ta, bo bo no ta paga tinu riba algu ku bo mester hasi, anto ora hey bo tin ku para ketu. Si mi ku e grip por ehèmpel, grip, Dikon nos ta haña grip? Nos ta bisa e sistema imunológiko ta baha. Pero pensa bo bon, dikon e ta baha? E ta baha pa motibu ku nos ta hopi okupá. E ta baha pa motibu ku ora ku nos tin ku tuma fakansi, nos no ta tum'é. Nos ta tuma fakansi, nos ta bai traha na kas. Ah, mester traha yaka, mester mester traha sùlt, mester kiko, mester pone pali pasku, mester dòrna, mester. Ke men di e fin di aña E ta bira un kansamento di kurpa, anto e ki bo ta haña kuné ta bini, e grip ta bini, pasobra na na lugá di bo reflehá, tuma tempu pa bo mes, ki bo ta bezig ku kosnan eksterno, anto bo tin ku para ketu un ratu, ke men di grip tambe tambe ta un mensahe, anto e ta un mensahe tambe pa duna e kurpa sosiegu. Antes normalmente tur fin di aña of momentonan den aña hende tabata bebe purgashi pa limpia nan kurpa. Awor ki kuantu di nos ta hasi kos ei? Nos no ta hasi ei. Anto e grip ku tipiko nan ta presenta pa di un forma natural bo hasiele. Ah, nos ta bira un pregunta aki. Ta di unda kanser ta bini? Aha. E pregunta aki ta um, si mi sa haña varios cliente ku a sufri di kanser. Mi ta kuminsa tambe ku QHHT, e Quantum Hypnosis Healing Technique, un di e señoranan ku ta praktikante di dje, esta ku ta duna seshon di QHHT na Merka, e tabata un kanser pashènt ku el a kanser na tripa. Anto e tabata den estado tres kaba, stadio tres. Pues e no ta tin ta tin por ta dos luna di bida. Anto el a hasi un seshon serka Dolores Cannon ku ta e e esun ku a kuminsá ku e kos. Anto el a skucha su grabashon diariamente. Ma e grabashon ku el haña kaminda a konektá ku su parti mas haltu ku a splik'é dikon el a haña e kanser ei. El a skuch'é diariamente te awe e señora aki ta na bida, te ku el a bira un hende ku ta hasi e práktika aki ku otronan. Oke, pa nos bai na kanser. Kanser ta un forma di rabia oprimí. No ta tur kanser, pero mayoria tin Mayoria. rabia oprimí. Ke men di algu ku a pasa ku un hende ku el a rabia ku e kos, pero nunka e no a laga e kos ei bai. Nunka e no a Bèrdat. Anto esei e ta e ta bira manera un desbalansa den e aura, pasobra e emoshon e ta kousa un blokeo den bo aura i den bo chakranan. P'esei mi a splika e kos ei di e kurpa. E ta kambia e frekuensia, anto e ta pone ku e energia no ta bai bon einan. Anto nan mi duna un ehèmpel konkreto. Kanser por ta di slokdarm, kanser na garganta por ehèmpel. Dikon esei ta bin? Si bo ta den un relashon ku dies aña largu bo no por papia, bo no por komuniká. E hende, bo ke bisa un kos, pero e hende ta bisa bo sera bo boka. E hende ta humiá bo, abusá di bo, pero bo no por papia. Òf e hende a maltratá bo, pero bo no por bai polis. Anto bo ta keda, bo ta keda ku e rabia aki den, pasobra bo no por ekspresá bo mes, bo no por papia. Anto di kiko ta pasa? Aki nan bo a krea un blokeo den bo chakra di garganta. Anto di bo ta haña ku hendenan ta haña kanser na garganta pasobra nan no por ekspresá. Ami tambe por Aha. Ami tambe, loke bo ta bisa ami ta kere den dje. Mi a yega i lesa over di dje i mi a tende mas hende splika di dje i un ehèmpel konkreto ku mi tambe por duna ku e dikon ku mi ta kere ku loke bo ta splikando aki ta bèrdat ta pasobra mi tata a muri di kanser den seleber. Anto mi tata tabata un hòmber ku no ta ekspresá. E no ta papia, e no ta komuniká hopi. Ke men kiko esei ta nifiká? Ku waarschijnlijk su pensamentu, su ideanan, su sintimentunan tabata biba hopi den su kabes. Anto dor ku e no tabata vosiferá nan pa otro hende por sa i komprondé presis kiko ta biba den dje, esei a akumulá serka dje tambe un daño den su selebernan e ora ei. Tabata un hende ku hopi abilidat, ku hopi kapasidat. Mi ta bisa si mi tata lo tabata biba den e tempu awor aki kaminda hende hòmber tabata tin hopi mas, ta hopi mas liber pa ekspresá i bisa su sintimentunan, mi ta kere ku e kanser ei lo no tabata, lo no a yega serka dje. Pasobra tabata un hende ku ora ku e pèrmití su mes pa ekspresá, tabata un hende super super sweet. Pero mayoria bia e no tabata hasié. Anto e kos ku bo ta trese aki ta hopi importante, Sikiana, pasobra bo a menshoná ku e ta un hende hopi sweet. Ora ku nos ta hendenan hopi sweet, hopi kariñoso, hopi empátiko, esta ku nos ta sinti pa otro hendenan, anto nos ta mira e abuso ku tin ku ta pasa den mundu ku hende, e opreshon ku tin. E ta trese hopi kos serka nos. Anto si nos no deal ku e kos ei pa ku nos mes, tur e bon hende ku nos ta, tur e tremendo hende kon nan ta mira nos, nos ta e malesa. Pasobra ta algu ku tin den nos kurpa ke men di, e ta bisa, e tabata siendo un bon hende, ai Joe, e tabata hopi spiritual, e tabata baidó di misa, pero a te ku kanser. Bo no sa ki ta biba den hende ei. E hende ta ekspresá kisas komo un hende masha sweet, pero den dje ta biba un amargura, un doló. Bo no sa ki ta biba den dje. Anto, mane nos tin un un persona ku ta sigui nos ku a bisa ku nos tur tin e, nan nos bisa, e sèlnan di kanser den nos kurpa. Esei ta bèrdat. Pasobra kiko ta un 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 sèl di kanser ta simplemente un sèl ku a mutua. Anto diariamente nos tin sèlnan ku ta mutua. Mutua ta nifiká simplemente e sèl aki a muri anto e kurpa ta flush'e. Pasobra nos kurpa konstantemente ta renobá e sèlnan. Kada shete aña Bo kurpa a kambia tur su sèlnan. Den shete aña, tur sèl den bo kurpa a kambia kompleto. Ke men di, pero na momentu ku bo tin desbalanse den bo kurpa di emoshon, e ta trese kuné e ora ku bo kurpa no ta flush e sèlnan ei. Si bo tene energia ei den bo kurpa, e sèlnan ta keda brota einan. Por ehèmpel, piedra na nir. Piedra na nir ta un kos masha doloroso mes. Kon esaki ta forma? Ora ku hendenan ta den ambientenan tóksiko, por ehèmpel bo ta traha un sierto kaminda, anto hendenan ta tóksiko, òf mi no ta bisa ku hendenan ta tóksiko, pero abo su interpretashon dje hendenan ta tóksiko, ke manera nan ta hasi kosnan ku ta iritá bo, ku ta trigger bo, anto bo ta sinti ku bo por sali fecha trabou, problema, bo ta rabia, bo ta bai kas nèrviá tur dia, bo ta kunsumí. Anto bo no ta prosesá e kos ei, bo no ta laga, bo no ta flush e laga e bai. Dikon? Ki nir su trabou ta? Nir ta pa bo limpia bo sistema. Si bo ta biba den un ambiente tóksiko, anto bo no ta flush e kos ei, bo no ta yega kas saka e kos ei for bo sistema, pareu ku bo yega kas ainda bo ta zeur riba kos di trabou, bo ta rabiá ku trabou, e kos ei ta biba den bo, esei ta krea e sierto kosnan aki. Anto pa kada ken e ta diferente òf e por tin un diferente un efekto diferente, pero e tin un efekto. Anto ora ku nos papia di kanser na mente, esei ta mará pisá na prosesonan den bo kabes bèrdat ku bo no ta laga lòs. Nos mente no ta krea pa keda asina aki binti kuater shete. Bo tin ku laga lòs. Ta p'esei meditashon ta importante. Ta p'esei drumi ta importante. Pasobra ora ku bo drumi, bo ta laga lòs. Bo ta laga lòs, anto p'esei tur sanashon, tur kurashon ta tuma lugá ora ku bo ta na soño. Anto ta p'esei e práktika ku mi ta hasi ku e hende ta den e nivel di teida ei, ta e nivel kaminda hende ta haña mas kurashon. Pasobra bo kurpa ta den un estado kaminda e momento ei no tin niun emoshon ku ta hasié daño. Anto e ta konektá na e energia di Dios ku ta amor puru. Anto e amor puru ei ta sana. Pues, Amen. e ta, e ta, e, e tópiko aki tin hopi informashon den dje, pero de facto si bo ta sinti komo persona ku e ta resoná ku bo, esta si bo ta skucha, anto bo ta bisa e e e informashon aki mi ta sintié ku e ta parti di mi, ta pasobra bo ta rekonosé bèrdat ku esaki ta e e bèrdat, esaki ta e bèrdat ku tin. Anto tur sobrá kos ta forma parti di bèrdat, sí, pero bèrdat ku hende ta skohe. Paso ora ku nos bai riba e tópiko djawe, bo sanashon ta bo responsabilidat. Si mi ta sinta den un stul anto bisa pa motibu di hende ka dal mi òf pa motibu dje hende ka atraká mi binti aña pasá, mi ta malu awe? Ki base den tur e binti aña ku bo mes? Unda bo pensamentu ta? Ken ba entregá bo forsa, bo responsabilidat den man di esun ku a hasi bo daño binti aña pasá? Anto bo ta bibando den e ròl di víktima. Ròl di víktima ta e kos di mas pió ku bo por hasi, pasobra. B'a entregá tur bo forsa na tur kos eksterno, anto mi mes no ta karga mi responsabilidat. Dòbel straf. Juist. Anto un kos mas ku tin na mente, ora ku nos ta papia di hendenan sweet, hendenan manera bo bo tata, di mi propio eksperensia, tempu ku mi ta na Hulanda, por ta un diesinku, dieseis aña pasá, mi tabata studia hopi kos, hopi kosnan ku ta pasa na mundu, lesa masha hopi buki, mi a lesa treshen piku buki, diferente topiko, kosnan esoteriko, kosnan ku ta pasa di gobièrnunan, ku yen kos, di guera, anto gewoon mi a kai den un depreshon. Mi a kai den un depreshon pasobra mi di, mi ke biba riba e mundu aki, e mundu aki ta hopi kruel, ami no ta hende kruel asina, ami nunka ku mi hasi algu asina aki ku hende, ta kon ken ta hende nan, kende nan aki tantu ku ta hasi e kosnan aki? Anto mi a sinti e peso riba mi. Pero kiko a pasa? Mi mester a pasa den e proseso aki pa mi realisá ku tur e kosnan ku ta pasa no ta mi responsabilidat. Na momento ku mi a bin komprondé ku e kosnan aki no ta mi responsabilidat, nan no ta mi karma, mi a bin rekobrá mi forsa anto bisa ku ami lo ta e kambio den e totalidat aki. Ami lo ta mustra, ami ta bai purba mustra kon hende por ta lus riba e mundu aki, kon hende por yuda otro. Anto e rei mi a rekobrá mi forsa. Nunka mas mi por kai den un depreshon pasobra mi ta konsiente kiko ta mi propósito. Mi ta konsiente kiko ta mi pashonnan, anto mi ta konsiente ku mi no ta responsabel pa aktonan di otro hende. Mi ta responsabel pa mi mes aktonan. Mi no ta bai karga Einan. aktonan di mi famia, di niun hende, di niun gobièrnu. Mi no ta karga nan aktonan komo mi responsabilidat. Mi sa si, mi ta konsiente ku nan tin influensha riba mi, pero e influensha lo ta minimal, pasobra ta mi ta disidí kon mi ta deal kuné. Ami, ami por konta si ora ku mi a bira ámtenar, mi a kuminsá yòn den NV, anto e mesun gobièrnu ku a sòru pa ami pèrdè trabou, a duna mi trabou despues. Semper mi ta bisa esei pasobra mi ta bisa hende ora bo pordoná, ora bo laga lòs, bo ta habri portanan ku bo mes no ta kere ku ta posibel. Anto ku e eksperensia ei, mi haña konfirmashon di e pensamentu ku semper mi ta tin ku ora ku bo laga lòs pordoná, bo ta habri portanan nobo. Anto ta p'esei semper mi ta bisa hende, e mesun gobièrnu ku a sòru pa mi haña trabou ei a duna mi trabou bèk. Anto ora mi a drenta gobierno m'a drent'é ku hopi ménos sèn, ku un posishon, un funshon hopi otro di loke mi tabata tin, ku hopi ménos di loke mi tabata tin. M'a aseptá, m'a drenta, m'a buska pa sa kiko ta filosofia i komprondé i loke gobierno ke pa su trahadónan, m'a komprondé kiko e funshon ta, anto m'a bisa e funshon aki mi por hèndel kuné, mi por ta un ámtenar. Pasobra mi ta un hende mi gusta sirbi. Pero m'a drenta ku m'a mira kon hendenan ku tin años ta traha kargando e nòmber ei ta funshoná, anto e kos ei a duna mi un tristesa enorme den mi kurason. Mi ta kòrda m'a kuminsá traha den ònderwijs, anto mi ta kòrda mi tabata yega kas anto mi ta yora. Mi ta bisa kon hende ku ta pará pa forma suidadanonan di e pais aki ta atendé ku nan di e forma aki. Anto pa basta tempu m'a karga ku e kos ei, karga ku e doló ei. Mi tabata purba hasi lo máksimo ku mi por tur dia, pero ora mi yega kas mi tabata kompletamente kabá na energia. Anto di un òf otro manera e manera ku e loke bo a splika ei mi tambe a komprondé na un dado momento den mi bida kaminda mi a realisá ku van nò, mi no ta responsabel pa akto di niun hende ku a skohe pa sirbi pueblo ku no ke sirbié dignamente. Mi no ta responsabel pa niun suidadano ku no ta karga su responsabilidat pa siña i konosé su derechi i su reglanan. Mi no ta responsabel pa esei. Mi t'ei pa sirbi en bèrdat, mi t'ei pa yuda en bèrdat, pero kada ken tin ku hasi nan parti. Kada ken tin ku duna di nan. Anto ora ku mi tambe a komprondé esei, mi por a liberá mi mes for di e tristesa i e doló inmenso ku mi tabata karga dor di lokenan ku mi tabata eksperensiá i mira den ambtenarij. Anto awor ki mi ta sirbi ku un amor total, un amor hopi mas sólido, un amor hopi mas mas kompleto. Mi ta aseptá tur hende. Sí, mi ta aseptá tur hende, mi ta respetá, enton mi ta komprondé ku kada hende su proseso di bida i kaminata ta diferente i kada hende ta komprondé un kos ora ku nan por komprondé. Anto esei mi ta sinti ku ya ta hasiendo mi un mihó sirbidó den totalidat. No solamente komo trahadó, pero komo mama, komo muhé, tambe mi ta Tiki tiki mi ta mirando ku mi por sirbi muchu mas liber. Sigur, sigur. Sin mara mi mes na e akshon di e otro hende. Juist. Anto loke ku bo ta trese dilanti aki ta hopi bunita, Sigvania, pasobra ta den e proseso nos ta siña. Nos niun no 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 ta kla promé ku ora ku nos bai. Anto e kos mas importante den e totalidat aki ta pa nos no husga otro. Pasobra nos ta kla pa husga otro ken hasi bon, ken hasi malu, pero ku e no ta kai bou di nos. E no ta kai bou di nos, ta e hende mes lo husga su mes, e hende mes ta krea su proseso karmátiko ku e tin ku bai deal kuné. Pues, no ta den nos man pa bai bisa ku hende hasi bon ni malu, ta su proseso. Anto e bunita ta ku si nos ta sirbi manera bo a bisa ku amor, Nos ta yuda den e proseso pa e hende ei bai mira ku, ey, e kos aki e por, e por otro. E por otro. Mi ta mira aki tin algun hende ku a skibi algun kos aki nan. Ah, kier men ta bon ku ami ta skibi tur loke mi ta pensa di maneho di pais ku ta pone mi kunsumí riba Facebook anto. Ok. Sí, pasobra bo ta sak'é tòg? Sí. Tin dos kos, no? Ta bon ku bo ta ekspres'é, si el a kunsumí bo, bo ta ekspres'é, sak'é. Pero tin un kos si ku e Facebook ei, mas bo ekspresá riba Facebook, mas bo ta proyektá un sierto realidat. Anto esei nos mester tene hopi kuenta kuné. E parti di lei di atrakshon ta hopi importante. Pasobra mas kos negativo nos pone riba social media, mas nos ta krea un efekto negativo na Kòrsou. Anto ami mes mi a bama hopi na na skibi i reakshoná riba otronan mi ta pone kosnan na nos bisa ku ta krea un sierto perspektiva positivo pasobra nos mester di e switch ei. Naturalmente tin kosnan ku ta pasa ku bo tin ku kontrarestá nan pasobra nan ta bai kontra di bo identidat, nan ta bai kontra di bo boluntat personal, pero nos komo ser humano no ta krea pa nos ta konstantemente bezig ku opinion di otro hende. Nos no ta krea pa sa kiko ta biba den tur hende su pensamentu. Konstantemente bo ta subi Facebook, bo ta mira kiko hende ta di tur kos. No ta interesá mi kiko hendenan ta pensa, ta interesá mi kiko ami ta pensa, ta interesá mi kiko ta sirbi ami. Paso ora ku bo bai wak riba kiko tur hende ta pensa, bo ta bisa, e e, den shen hende, 99 hende ta pensa negativo, e mi tambe tin ku bai pensa negativo. No. Kiko ta kumbiní abo? Esei un ta tur hende ta di akuerdo ku un kos ku ta negativo òf un kos ku no ta kumbiní bo, ta nifiká ku bo tambe mester ta di akuerdo kuné. Anto esei ta nos problema. Anto nos no ta ripará tampoko ku Facebook E kompanianan aki ta sèn nan ke traha. Anto kon nan ta traha sèn? Dor di ekstrapolá, esta hasi mas grave, hasi mas enfoká mas tantu riba loke ta negativo i riba loke ta polarisá, trese kontraste, trese bringamentu riba Facebook. Esei ta loke ku nan ta propagandá pasobra bo ta haña mas hende ta subi, mas kobertura, mas propaganda, mas sèn, mas rendimentu. Si e kosnan ta trankil riba Facebook e nan ta subi. Ta ora tin bòmbòshi tin subimentu riba Facebook. Ta ora tin guera, ora tin bringamentu, ora tin e gate, ke yama gate di kiko? Gate di tòrnu. Ora ku kosnan bai viral e hora hende ta subi pa wak, pa komentá. Anto hopi bia ta kosnan den área pisá i negativo. Anto bo ta mira e Un identidat. pregunta. Sí? Pregunta? Kon bin si den e frekuensia haltu ei nos ta mas konektá ku Kreador i nos ta mas kompletu den nos ser, tòg e loke nos ta gusta ta di e vibrashonnan abou? Wak, no ta ku loke ku nos ta gusta ta di e vibrashon abou, e ta simplemente un un kos sikológiko ku ta ser hinká den nos, ku nos ta okupá nos mes mas tantu ku e kos negativo ei. Dikon? Hopi bia pa motibu di pensamentunan limitativo ku nan a duna nos fe chikitu. Fe chikitu ta hinka sierto pensamentunan serka nos, anto nos no sa mihó. Pero un hende no ku diskubrí ku si e karga amor i si e karga positivismo den su den su mes, si e e karga serka su mes optimismo, esta si e ta mira un kos bon promé ke mira e malu, Si e ta konsiente ku esei ta krea un realidat dushi p'e, lo e no skohe p'e kos negativo ei. Ami mes mi no tin tempu pa kos negativo. Ku mi ta scroll mi no mi no por mira e kosnan negativo ei mas pasobra mi sa kiko e ta nifiká, anto mi sa ku ta stroba so e ta stroba ami di krea mi realidat ku mi ke. Si mi ta mira ku sierto programanan na televishon ta basá riba kosnan negativo òf kosnan ku ke hiba mi den un direkshon ku mi no ke, Mi no ta bai wak e kosnan ei. Ami no ta wak televishon. Mi ta wak loke ku ami skohe pa wak. Anto si bo mira ora aki, por ehèmpel Netflix, bo wak tur e programanan ei ta basá riba un sierto sikologia. Anto e sikologianan ta pa laga hende pensa ku morto ta nada, ke men di mata hende kruelmente, seksualidat, bulgaridat, tur kosnan ta kuele hasié komo un kos pisá, negativo, guera entre hende, ke men ta pa konstantemente tene nos oura, tene nos espíritu den guera, den lucha. Anto kaminda bida, bida no mester tin guera ni lucha. Pakiko? Kiko esei ta sirbi nos kuné? E kos ku ta sirbi nos mihó ta amor, empoderashon, gratitut, anto servisio na otro. Esei ta sirbi nos. Si bo duna bon servisio na otro, bo ta haña esei bèk. Esei ta e proseso di karma ku dharma, ku lei di abundansia, ku lei di atrakshon. E hendenan no ku ta multibionario, e hendenan ku ta pará ariba e elitenan, nan sa di e kosnan aki, anto nan ta usa nan komo strategia kontra ser humano pa nan influensiá nos, influensiá nos pensamentu, anto ora ku nan influensiá nos pensamentu nos ta skohe lokual ku nan ke. Mi ta duna un ehèmpel dje kos aki. Laga bisa, imaginá bo ku nos ta den un tren. Nos ta den un tren, anto tin diferente stashon. Tin manera un sinku stashon. E tren ta pasa, anto bo ta bisa, ah, ami ta baha na e stashon aki. Òf, ah, no, ami ta baha di esaki. Esei, imaginá bo e tren ei ta un hende krea, e stashon ei tambe ta hende krea nan. Anto kiko hende ta duna bo un impreshon di dje? E ta duna bo impreshon komo si fuera bo tin libertat pa skohe. Pero ta e a krea tur kos, el a predeterminá kiko abo por skohe fi dje. E no a duna bo chèns pa krea bo propio stashon, ni krea bo propio trein òf avion òf mi sa UFO mes. E duna bo e spasio ei. El a krea tur kos. Anto laga abo bai skohe den esakinan. Esakinan bo por skohe den dje. Mesun kos ku politika tambe. An, tin diferente hende pa bo vota p'e. Pero tur ta den mesun aura, tur ta den mesun direkshon, tur ta den mesun persepshonnan. Ke men di kua ku bo skohe, bo ta skohe den mesun kos, bo ta skohe den loke nan ke pa bo skohe. Kaminda bo mester krea un otro sistema pa bo mes skohe pa bo mes kon ami ke biba. Mi ke biba outónomo, mi ke biba liber, mi ke skohe pa mi mes, mi ke pa no hende manda riba mi, awor mi ta krea mi manera kon mi ta biba. Pues, atrobe e kosnan aki mi ta trese nan dilanti pa trigger nos pensamentu pa nos ta krítiko. E kosnan no ku gobièrnunan ta bisa, nan ta sirbi ken? Nan ta sirbi ami òf nan ta sirbi hendenan di gobièrnu mes? Anto ta un kos ku nos tin ku puntra nos mes personalmente, anto pensa pa nos mes kon nos ke biba nos bida. So si nos ta vota pa pone hende sinta un kaminda, hende tin ku hasi loke ku nos ke ta, pasobra no ta nos a but'e einan. Ta kon ami por vota pa abo anto bo ta bende tur kos na mi pais ku mi no ke pa bo bende, bo ta hasi ku mi tur kos ku mi no ke pa bo hasi ku mi, anto ta mi a skohe pa bo tin nan. Pero mi no tin ku skohe mas to, mi tin ku skohe, mi tin ku skohe mi mes e ora ei. Ki mi ta hasi e ora ei? Mi tin ku krea un otro realidat. Silviana ta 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 un Sigur, sigur, realidat sigur. hopi limitá nos ta bibando den dje. Anto hopi hende ta asina doktriná, anto doktrina ta nifiká ku nan ripití den bo kabes e kosnan aki aña tras di aña tras di aña, ku bo ta kere siegamente den e informashon. Anto erei bo ta biba un bida semper limitá, sin sa kiko mas tin. Anto nos tur tin e abilidat di konektá. Manera ora nos papia di maestronan asendé manera Hesus, Buda, Shiva, masha hopi nan ta. Ta hendenan ku a biba riba mundu ku tabata konektá na e fuente konsientemente. E práktika ku mi ta hasi di QHHT aki, na e momentu ku hende konektá na su alma superior, el a konektá na e energia ku Hesus ku tur e maestronan asendé i tabatin. Ta p'esei nan por a kura hende instantáneamente, paso nan tabata por a drenta e zona quantum ei, e zona kuántiko ei, konektá na e hende su alma superior, anto sana hende. P'esei nan ta ta hasi. Un teknologia e ta QHHT ta un teknologia spiritual. QHHT ta Quantum Hypnosis Healing Technique. Pa loke ku un hende a puntra aki, Quantum Hypnosis Healing Technique. Anto e ta algu ku e ta e ta riba internet ke men di tur hende lo por busk'é, anto wak kiko e ta kome i bebe. Ami nan nos bisa ta un di e praktikantenan na Kòrsou. Ofisialmente mi no mi no sa di otronan ku ta hasi na Kòrsou, pero mi sa ku tin tres hende na Aruba tambe ku ta hasiel, pero ami ta na Kòrsou komo un di e praktikadónan. E ta rònt mundu, na China, Hapon, tur kaminda bo ta haña hendenan ku ta praktiká e QHHT. Mi mi sa si bo tin mas pregunta. Bo, ami loke mi ke trese dilanti ta tur e personanan ku ta kere firmemente ku malesanan familiar ta heredá i ku ami personalmente lo ta parti di malesanan familiar. Tur esnan ku ta bisa ku ai tur e kosnan ki ta den mi famianan ta ta p'esei nos tambe tine. Tur esnan ku ta pensa ku ya mi ta den e trabou aki, ta asina ki ta, ta p'esei ami tambe ta komportá òf hasi asina aki. Tur e hendenan ku ta pensa ku nan ta parti di un grupo i nan tin mester òf nan lo ta manera e grupo, esaki ta un bon oportunidat pa bo mes bai diskubrí bo mes. Bo mes haña bo mes. Bo mes komprondé ku bo por ta úniko den e totalidat i ta konektá sin ta mará na e totalidat. Esei ta posibel basta abo mes por aseptá i komprondé bo poder, bo úniko ku bo ta i aseptá ken realmente abo ta i pakiko abo mes ta kreá riba e mundu aki. Si bo tin pregunta, bo tin informashon, tin kosnan ku pa años ta molestia bo ku bo no por laga lòs, tuma kontakto ku Render Rosalia, hasi un pregunta, bai un seshon, hasi pregunta, bo no ta mará, bo no ta obligá na nada, bo ta hasi pregunta pa bo por komprondé dikon i kon bin bo ta pensa di un forma manera bo ta pens'é. Loke ku bo Loke ku bo a trese dilanti, Silviana, e parti di hereditario. Esei ta un kos masha importante pasobra, por ehèmpel, papiando di kanser na pechu, por ehèmpel, hopi bianan ta bisa e kanser na pechu ta kore den famia. Pero kanser na pechu, ku bo wak su dikon esei ta pasa, den mayoria kaso, si bo wak pechu di un hende muhé, e ta algu ku nan ta usa pa nan kuida yu, pa nan pa nan nurture, no, pa nan alimentá e yu ku kariño, ku tur eseinan, basá riba e pechu. Anto ki ta pasa? Hende muhénan ku a eksperensiá den bida sierto kosnan, nan nos bisa kaminda nan a sinti ku nan no ta stimá, kaminda nan a sinti ku nan no ta balorá, kaminda amor di mama nan no tabatin'é, por ehèmpel, mama fayesé na yòn òf nan a ser lantá den komo huérfano, tipo kosnan asina, òf por ta den henter e famia tin problema ku mama, problema ku tata, anto bo ta mira ku esei ta manifestá den e pechunan si no a laga lòs, si no a pordoná. E rumannan ku rumannan, por ta tin envidia entre rumannan, ken ta stima ken mas tantu, mama stima tal ruman mas tantu ku mi. E tipo di kosnan ei ta krea e manifestashon den e pechunan ku ta algu ku bo ta stima i kuida kuné. Anto ora ku bo mira famianan kaminda e kanser di pechu ei ta kore, ta pa motibu di esei, e konekshon ku e mayornan, e tata ka bai. E tipo di kosnan ei ta pone ku ah ah e kos ta hereditario e ta, pero ta e proseso ku a pasa den dje ta similar ku a pone ku tur hende a eksperensi'é komo tal. Pero por tabatin esun un ruman ku si ta mira e kos otro ku e si no ku haña no tin kanser. Pasobra el a konektá i el a superá. Anto tiende por bisa dikon un yu ta nase ku kanser. Ta kon kon esei ta posibel? Un mucha ku nase ku kanser por ehèmpel, nos tin ku komprondé ku ora un yu ta den barika di su mama e ta un ekstenshon di su mama. Pues energétikamente e ta apsorbá kos di su mama i tin sierto kosnan ku e ta tuma di e mama siendo den barika, pasobra e ta un ser puru, anto ainda e no a definí su prosesonan mental ni emoshonal, pues e ta bai karga e emoshon dje mama ei. I si e mama pasa un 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 parti na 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 estado tristu òf den den miedu òf den doló, den angustia, anto e parto tambe a bai di un sistema ferfelu, e tin efekto riba e yu. Anto ta segun e yu ta krese, e por bai krea su propio perspektiva i komprondé kosnan otro i pone nan na lugá pa e definí un un bida mas saludabel p'e mes. Pues esei ta algo ku mi ta keda trese aserka komo un otro perspektiva, pero atrobe si kada ken ke sa kiko ta e mensahenan, kiko ta e kosnan den mi famia ku ta ku ta pone ku tin e e malestar òf e situashon aki ta biba, pa medio di un un seshon di quantum hypnosis healing technique bo por sa tur e kontestanan. Tin bia ta tin hende ka puntra kiko a pasa ku un hende, hende aki nunka mas no soñ'é, hende a bai pèrdè. Anto eri den e seshon asina aki bo ta haña e informashon ei, kiko a para dje hende aki. Ta tin kasonan kaminda hende no sa ku e persona aki ta mi tata si òf nò. Tambe ta preguntanan ku ta ser kontestá. Anto, tin bia e hendenan, nan nos bisa e persona ku ta e tata, e ta ke bisa, e ta ke konta e e hende, pero nunka e no a konta e e hende aki ku, ey, ta mi ta bo tata? E hende aki a muri ku kanser, laga nos bisa, pa motibu di e duele ku e ta tin ku nunka el a konta. Ta su yu ku tambe ta bo tata. Ta bini dilanti den seshonnan ku bo ta tene e bo ta haña e mensahe klaramente di hey kiko e kos aki ta. Anto e meta di dje no ta meta pa ah mi sa selashi òf mi sa kiko. No, e meta ta pa mi haña e informashon pa mi por laga lòs i sana mi mes i pa mi por pordoná e hendenan. Esei ta e meta. Ke men di den QHHT bo ta haña informashon ku ta sirbi bo. Bo no ta haña informashon ku no ta un informashon ku abo por deal kuné. Pasobra den QHHT no ta bo ser superior, bo higher self ta papia. Anto e sa tur kos di bo. E por bisa bo kos di bo ku bo mes no tabata konsiente di dje. Pues esei ta e bunita di e e seshon aki. Bo, nos a bai. Un tiki mas largu. Mira aki, 11 11. Esaki ta un number angelikal. Anto ku tur ora ta, tur ora nos dos ta mak be e number ei. Exactamente. Mhm. Dus tin un konekshon i informashon tambe na nan mes ora. Sí. Randall, mi ta yama bo danki. Manera semper ami ta bisa bo ta un maestro bo ta. Anto bo ta keda wak mi manera van, ok. Pero Mi ta gusta ta realmente. modesto i humilde. Nos tur ta maestro riba e mundo aki. Nos tin ku diskubrí nos propósito, anto pa nos gara nos maestria. Abo tambe ta un maestro grandísimo. Ora mi tende bo ta papia, mi ta bisa e kosnan ta keda resoná ku mi. E mi ta bisa, wow, nos ta riba e mesun, nos ta riba e mesun wavelength manera nan ta bisa, nos ta riba un Hopi frekuensia. great, hopi great. Ora mi tende bo papia, e ta, e ta E ta mesora mi tin ku bai pensa. Mi tin e mesun mesun pensamentu i sintimentu ku Leo Capriles ta lanta serka mi, bo tambe ta lanta serka mi. Ora mi tende bo san bisa un kos of papia, mi ta mesora mi mente ta kuminsá rrrr di un motor. Ok, kiko hendenan aki ke bisa? Kiko nan ke ment? Ok, kiko tin tras dje kortina ei? Ban wak, pasobra hendenan aki ta nan ta papia oppervlakkig, tin gen kos ei bou nan ke men Na mi bay purba peuzel uit, wak ku mi ta komprondé nan. Mi Anto, ke laga oké. un último kos. Sí. E mente universal. Kiko e koe ta nifiká? E mente universal ta e parti di nos, e ekstenshon di nos mes, ku ta konektá na tur kos. Anto nos tur tin e abilidat pa konektá na otro pa medio di esei. Sí. Anto, kiko e kos ta? Bo tin di yega na un nivel kaminda ora bo skucha un informashon, bo ta analis'é for di e perspektiva djariba, for di e perspektiva di e mente universal. Anto ke esei ta duna bo? E ta duna bo un edge. Ami mi ta usa mi mente universal ora ku mi ta trese mi informashonnan i ora mi ta komuniká ku hende. Mi no ta usa mi ego, esta, ku ami ke tin rason òf ku ami ke sa mihó ku niun hende. No, mi ta entregá mi mes na e perspektiva mas haltu ei pa mi sirbi hende. Anto na momentu ku bo tin e kos aki dominá, bo ta papia libremente, sin hik, sin pega, pasobra bo sa ku bo ta papiando for di e perspektiva ku Dios ke bo papia den dje. Anto bo tin e komprenshon mas haltu. Anto nos tur tin e abilidat aki. Aha. Randall, mesora bo manda krea un segundo programa aki. Hende ta bay puntra, ok, mi ke sa di esei. Aha. Manera nos a bisa bo, bo sanashon ta bo responsabilidat. Amen. Dus abo tin ku tuma bo responsabilidat i wak unda bo ta pegá, kon bo ta pegá, ku kiko bo ta pegá i tuma e akshonnan nesesario pa asina bo por dal stap pa bo por laga lòs i konektá na e Ser Supremo, na Dios su amor eterno i abundante ku e tin pa nos i ku ta e tin gana pa nos kai brasa plama diariamente den dje, huz'é na nos benefisio, pero ya nos ta bida ta un realidat di un proseso di pensamentu, emoshon i komportashonnan, anto nos tin ku pasa den tur eseinan tambe. Randall, danki, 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 danki. Danki tambe Nos na ta tur bai sigui eskuchadónan. plania. Anto si nan ke mas informashon nan por subi tambe riba Almalogia e Skol di Bida. Ok. Mandy, Esei lo mi por lo mi por teke despues tambe. Anto eri einan tambe tin hopi informashon tambe pa mas sabiduria. Pues e ora ei bo ta tene un próksimo bia kaminda nos tin mas informashon balioso tambe pa e skuchadónan. Danki, danki Render. Sí.